Wambiye ukana etwamaa ya mndru mwana, owadzadze watsuzaya, no wanawashe watsuzaya, wao kwadja zitamani. Wao ngwaombao dua Mngu yawanike. Wao kwadja tsindziha twamaya. Wao ngwaombo Mngu dju, Mngu yawanike wana, ni hudjibu numéro 5 ndjo harimwa edua ya Tayyib al-Asma'i. Wao ngwaombao dua, uziso wanashe wa Komori, ngapvo wendo hata Indi, Indi, mndru alipvi billet hende iho, yafanye traitement yazaye, ngapvo wendo Dar es Salaam, ngapvo wendo tsidjinda hupvi, ngapvo wendo Marekani, ili mndru yazaye, utsiba weka kutswelewa. Ngodamba wanashe watsilolo mpaka wakane 40 ans. Ewa tuko zandi. Uda Mngu nde uniko mndru, sha mndru udunge ndzia. Uziso wanashe wa Komori walolwa watsuzaya, ye hamu walo nayo, walolwa wafanya 5 ans na 6 ans na 8 ans watsuzaya. Wauzise hamu walo nayo, ze lapitali wandjiyao. Ngapvo wanashe wendji wadja Dubai pvanu. Naka wafanyile dua ili wazaye. Walipvi billet ili wadje niwafanyile dua wazaye. Na wanaume wabalo wandru washe hawo, wahulu billet na wandji warenge l'hôtel, ntsika wafanyile dua wazaye. Uzisa ngodjo ambilwa zo. Ngapvo hata walo Marseille wazuzitola ushahidi, wahwambiye zo. Na wendji ra walipvana na wili, na hata wabushi, hata wo mhezadji, maha kadjazaya, halipvi na wili rangu Madagascar, ndene mndru mshe hahe, wadja Farantsa Marseille. Wende ze lapitali, wadja riwombe dua wazaye. Hauka ze mali wao walo nazo, no ustari yalo nuwo, ne namna yadjulwa wo, sha hawono ka eladha ya mwanadamu mwana. Mwana! Hadi wazaze mali no ushefu, hadja ili rika uomba dua, hazaya. Hazaya nguono kahundre bonheur pvo yazaya. Hauka bonheur ya umndru undre mwana. Mndru ngulatso ze mali za dunia ne undre mwana. Mndru nguzilatso. Halafu ngwambo waka wandru watsilolwa mpaka waswili ngwandru maduhazi iho. Ye numéro 5 ndjo uziya ritowe Fatiha bo watukufu. Ili riombe dua yahe aya Tayyib al-Asma. Bale wotsire tare mbapvi hwandisa edarasa. Omwando nirisome dua yahe Wadduha, ni Alam Nashraha, ilo mwisizoni ritsanganye aya Tayyib al-Asma'i, ripvehe ye dua, insha Allahu Ta'ala. Ngamdjano e message numéro 6, numéro 5, ikao nde message eya mwiso, ili riombe dua yahe aya Tayyib al-Asma'i, insha Allahu Ta'ala. Haizo ili riombe dua yahe aya Tayyib al-Asma'i, ze dakika 6 zabaki. Ye message ya mwiso, ngamhambiyo ukana tsaha tauba, utsahe istighfaru, baina mna watiya ye hijabu iyo, apvo hudjipvwasheo, hupvwasheo owanawashe wavayao ze hijabu izo, ngusidjino wanawashe wavayao ze hijabu izo, tsaha samaha na tauba wambe kudja, wambe Mngu na usamihi, iyo nde ya mwiso, tsaha samaha na tauba, utsahe samaha pvo wafanisa Mnyezi Mngu na wazi, ba Mnyezi Mngu hamba harimwa Qur'ani, ولله المثل الأعلى. Mnyezi Mngu ye uremewa mfano wa ndrongoo nyi tukufu, wo Mngu nde hamba harimwa Qur'ani, ولله المثل الأعلى. Ye nde mwendza mfano mwema. Eka ngoremwa exemple ya Mngu, mndru utowa mfano mwema. Halafu wewe, hufanisa Mngu na wazi ya mwanamme, tsaha tauba na istighfaru mwezi wa Ramadhan, wasubutu wavumbua le dzina la Mnyezi Mngu walifanisa na wazi, tsahe tauba iyo mwanamshe wahatru Mkomori. Utsahe samaha kwa Mnyezi Mngu. Wambiyo wanawashe uka pvala hufikiri nayi, sha Usilamu wamba wanawashe madjeni, eka mndru asa waswili wakati wa ulolwa, hahundru mndrumme, narenge, Mtrume nde hamba tsena, إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، فإن لم تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Eka pvwadja mndru yabidi yalole, na mumnike mumloze, eka ngena twabia na malezi, eka kamdjazifanya wo ushafu, tsaha samaha, ba pvo ngohalalisho zina, yapvo ngohalalisho zina, yapvo ngodjifanyo une femme indépendante wa zina, yapvo wandru ngwadjo hutuhumu, hauka eka hwamba izo, yapvo wandru ngwadjo hutiya harimwa liste wa hutuhumu, ngwadjo uhakize, uka pvo suwa ngodungo twabia za wanawashe na wanawashe, ngwadjo uhakize, na Muislamu ketsubidi ya huhakize sha, eka kudja shandje ze fikira izo, wandru ngwadjo amba, ambe se ola katsina haja na mwanamme, ambe se ola ngwandzo yadorenga wanawashe, suwa ngwadjo uhakize, uka be se yapvo huzoweya wanaume wendji na hawara zindji, kuna ushinda ukane mwanamme mdzima. Ngwadjo uhakize o wandru, ngwadjo hamba ukana, Yapvo huzoweya ukana ze qualité za duniani, kuna uzoweya mwanamme ulo na mna ndrongo wa forme ndzima, yapvo ngowandzo, na mna ndrongo wadjo hamba, ngwadjo uhakwizo ukaya pvo, ngowandzo ukane wanaume wendji wa qualité, udola uzaze qualité. Kutsandza mwanamme wa forme ndzima, sha ngowandzo urenge ze qualité udo changer, uka iyo nde bonheur, uka eka mndru kadjalolwa, katsina mndru mme, yapvo ndapvo wadjoka uhundra bonheur, n'importe quoi ne bonheur mndru yalo célibataire, yarenge Afrique, yarenge Européen, yarenge Chinois, yakene dunia pia. Iyo nde bonheur, iyo tsi bonheur. Tsaha istighfaru, tsahe samaha, ba iyo tsi bonheur. Eka hwamba kwana ufanya zina, ye dunia rilo nayo yinu, ritsi hadalane. Eka ngodjo kamba mwanamshe, ngudjo ka ubakata waswili 40, ukakana ka ufanya zina, utsini hadaye hadisi iyo. Ukaya pvo mi ndjamba wandru wadofanya zina, sha pvo ngwadjo bakata wakena 40 nge walolwa, sha kwana ufanya zina. Iyo ngodjo hada mwana mtiti sha tsi nda siridjuwa we e dunia yi. Ye zama zinu, ho lapitali randzi mndru nge mhara, eke mwana kadjatolwe vierge ho lapitali. Nde zama rilo nazo, mndru nge mhara, eke doktori, kana tsoka utowe mwana e vierge ya. Ye zama rilo nazo zinu, ho likoli, izo wasa wasoma ze twabiya mbi ho likoli. Mwana wa 9 ans na 10 ans, hasa asomesiwe namna ya ulala na mwanamme. Iho Farantsa ngozidjuwo kuna urihada uka, yapvo wandru watsifanye zina, kuna urihadaya. Farantsa, mwana wa 12 ans na 14 ans, uwo ngudjuwe namna ya ulala na mwanamme, ngudjuwe namna ya ulala na mwanamshe, hata ngwasomesiwa we namna ufanya ze twabiya izo mo likoli. Halafu ngodjo kamba, mndru ngudjo ka ulinda 40 ans, mndru yatsihadalwa, utsihadalwa, utsihadayo wanawashe. Heni mwanamshe yawaswili wakati wa ulolwa, eka hahundru mndru mme, na ndjiye harimwa sitara, yalolwa, ba yapvo. Eka kadjalolwa, ngudjo ndjiya harimwa ushafu na ufisidifu na twabiya mbi, furaha ya mwanamshe, ndeka ngena mndru mme wa sitara. Watukufu, ngarindjiyao oharimwa ye dua, Mwenyezi Mungu arinike za kheri ne za baraka, Mngu nandze ke message inu husa huiparisa, bo wakati usa uhisa, ngaritoao ye Fatiha, yahe ze 8 minutes, yahe aya Tayyib al-Asma, haina mndru yatriye ze niya zahahe, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, yarinike za baraka, maudu tsena darasa, ngaridjo usoma e Wadduha, ne Alam Nashraha, mana maudu djumwa, ngaridjo usoma mwando ni tsena Wadduha, ne Alam Nashraha, rombeleze dua, rifanye darasa, ho mwisizoni, ngeri dje ripvehe tsena aya Tayyib al-Asma, nde namna ridjo fanya maudu, hata riwaswiliye mwezi 10 yahe Ramadhani, ili Mungu arinike ze rehma zahahe, ne maghfira, yarikubaliye ze ndjema, yarisamihi madhambi yahatru. Ngunandze mwanamshe wo yaishiye message, yatsahe samaha na tauba aredjeyi dingoni, ba pvo tsihustehi tsena tsihustehi, nanda pvo rilo mwezi wa Ramadhani, watsongeza na tsufanya dossier lourd, narenge video yaho, na yafishe pvanu, hauka iyo tsidjoka nerve katsirenge video yaho tsikaza pvanu. Sha hahustehi, mwanamshe wahatru, no mwezi wa Ramadhani. Ngunandze utubiye ustaghfir, utsendele na fikira djizo udamba iyo shuwa, udjo ritsongeza, ridjo djusa dossier lourd, rirenge video yaho rikaza pvanu. Bo wakati iyo, ngodjo amba kairi kudja zamba. Ngunandze welewe utsahe samaha, oha Mungu montsi, utsahe samaha oha ho wanadamu, udjuwe ka iyo fikira kishetwani. Watukufu wa Islamu wa kheri, ngaromba we dua, Mwenyezi Mungu arinike za kheri. Rahana djaombe dua mna kalima mdzima, maudu, inshallahu, ngamdjo renga 5 minutes, nitrangaze ye biro yahe Erdarasa, idjo kahendesa ze hazi za Erdarasa, Farantsa, nane ya La Réunion, ne ya Mayotte, insha Allah, nane hazi, ridjo kandza rinike ezirewe mapesa, randza uri undjiliye ze membre undjiliye mbapvi walo nao, ne utsi membre wandzo ya participer, idjo ka ye samedi le 8 avril, oharimwa e salle ya Auladil Comores, ridjo ka unike zirewe basi, usiku uwo, ye mayatima, ngaridjo ka ufanya ye mabavu, insha Allahu Taala, ili rifacilite, ye mayatima, ngaridjo ufanya mabavu, ngaridjo ufanya Fumbuni, ripare mayatima wahe Mbadjini, wadje Fumbuni, riwanike iho, hauka ngwadjo wanaziwa na mayatima, mndru ulo na wana, ye Washili, ngaridjo wapara Kwambani, e mayatima, wahe Washili, wadje iho dje riwanike, ye Mitsamihuli, ngaridjo upara e mayatima, wahe Mitsamihuli, wadje Mitsamihuli, ngaridjo urenga ye salle Mitsamihuli, nde namna ridjo ka ufanya, ye Mbwankuu, wanaziwa na mayatima ngwadjo baliwa no wadzadze hao, wadje Shezani, wadje wanikiwa mdjini Shezani, ye mayatima wahe Hambu, ngwadjo uparwa harimwa e midji, Suwa Mtsudje, wadje iho Mitsudje, wadje wanikiwa, suwa, karidjo angalia wo mdji, ikao ngedjo ka nde centre, wo mdji ulo pvo hari, ridjo hudjaaliya, wadje wende iho wende wanikiwa, ngaridjo hangalia e mdji nda upvi, ikao ngedjo ka facile, suwa Singani, suwa Mitsudje, suwa, ndeni mdji, nde mdji wao, ngaridjo hangalia haina bavu, ye Dimani, rangalie Mtsangadju, wadje iho, au rangalie mdji ulo apvo, ndo mdji ulo pvo hari ka Mtsangadju ya Dimani, au nda hupvi, ngaridjo hangalia, o muhimu nde namna ridjo kofanya e mabavu yontsi pia, hata rifanye, inshallah taala, ye Bambao, rangalie o mdji wa harimwa e Bambao, nda upvi watsanganyiwa, inshallah taala, sha ezirewe, wao ndo wadjo humparisiwa, huiho harimwa Auladil Komori, idjo ka nde samedi 8 avril, nde zirewe basi, nde ma handicapés basi, wadjo dja ho salini ho pia, wanikwe mapesa wahudumu etru mwezi zabaki, ne idi ya Ramadhan, e mayatima, ngaro organiseo, oharimwa e mabavu, inshallah. Iho Ndzuwani nde namna iyo, ngaridjo fanya e dimanche idjo ka 9 avril, Mtsamudu, na Mwali Fomboni, na Maore Mamudzu. Ngaridjo fanya dimanche, rinike zirewe basi, she mayatima, ngaridjo organiser wakati undrwadji, inshallah, harimwa mwezi wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu narinike za kheri na baraka, ngaridjo utangaza ze bureau za Erdarasa maude ka Mungu apvendza, turenga 5 minutes, nitangaze ka fulani na fulani, inde bureau, yendesao ze habari za Maore, fulani na fulani nde bureau, wadjo hendesa ze habari za iho La Réunion, fulani na fulani nde bureau, idjo hendesa Farantsa. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, arinike za baraka na maesha mema. Rahana djatowe fatiha, GM spécial yapvo, hauka e famille waka pvondze, wahundro unono waredjei, iyo kheri na furaha. Narishukuriye Mwenyezi Mungu, ye famille ya Mwali, rawapveha ho lapitali, e mna mwana wola, wasa waredjei Ngazidja, wasa e mwana alhamdulillahi nge mwema, wasa wapvono alhamdulillahi, ngwao Moroni, ngarandzo ripréparer ze billets zahao za avion, riwapvehe Mwali, narishukuriye Mwenyezi Mungu, pvo rawatowa e famille mna mwana, wahenda pvondze wahundra unono, waredjei salama salimina, watsufia pvondze, watsuka ndjao, narishukuriye Mwenyezi Mungu, narishukuriye Mwenyezi Mungu, pvo wahenda wawaswili salama salimina, waredjei salama salimina, wahundra o unono, apvasa waredjei Moroni, rifanyao ze tartibu, ritsahe ze billets za avion, waredjei Mwali, ho dahoni hao, wende wahundre nyumba yahao yandiso wahwa, narishukuriye Mwenyezi Mungu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allahu, ya Allahu, ngarihuombao ye dua, ya tayyib al-asma, ye madzina yaho ne swifa yahaho. Ndo wakati magharibi yasa yadja, ya Allah. O wakati wahe magharibi yasa yadja, iho Farantsa, o wendji, e magharibi yasa yadja, ngawekao ngwafunguwao o wakati unu, ngwadungao e dua yinu, no wakati unu ngwafunguwao, na Mtrume sallallahu alaihi wasallam harambia ukana, dua ya mndru yafunga tumu, o wakati yafunguwao, yo makbuli, e yazamba Mtrume, dua uswaim, dua ya mndru yafunga tumu, wakati yafunguwao yo makbul, na dua ya mndru yafunga tumu, raha yadjafunguwa tsena, yo uka makbul. Ngawekao, ngwalindao ye adhani yahe magharibi ya pvasa, ili wadje wende wafunguwe, ngwaona ze tumu. Ngawekao apvasa, ngwafunguwao, yapvo inu dua ya kabuli, ngawekao wasa wafunguwao waswali tarawiha, inu dua ya kabuli, sha o wendji, o wakati unu apvasa ngwafunguwao, o wasa ngwa préparer wende wafunguwe, unu wakati wa kabuli dua eke magharibi yasa yadja, yahe e tumu ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu rinike ze haja, haina mndru pvanu mnike ze haja zahe, haina mndru pvanu mtole ze tabu, haina mndru pvanu mwangaliye, umwishiye, hauka ngwaishiyo ngowono, ze commentaire zahe, ye izo yamba uhanywani, ezilo rohoni, ewandzo unono, ewandzo maesha, haina mndru ngodjuwa ze haja zahe, umnike ze haja zahe, nane utsi pvanu yavumbulwa harimwa e dua inu pvanu, umnike ze haja, pvo yahundra mndru ulo pvanu yamtamaniya, yahundre ze baraka zahe dua inu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو يا الله. أيا حسن الأوصاف يا حسن الثناء ويا محسنا عم الجميع بحسناه يا الله. هو الله في الأرض، هو الله في السماء، هو الله ما أحلى الثناء وأشهاه يا الله. يطيب ويحلو كلما كرر اسمه مرارا وترتاح النفوس بذكراه يا الله، وتلتذ أفواه بأسماه كلما تكرر منه الذكر تلتذ أفواه يا الله. تحن وترتاح القلوب صبابة إليه فما زالت تحن وتلقاه يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. ويا خالق العرش والكرسي والسماء، وخالق ما تحت الجميع وأعلاه يا الله، ورازق من في البر والبحر والهواء، وما أحد يرزق فيهن إلا هو يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله، ويا رب كل الخلق، بل يا إلهه، ومن عم كل العالمين بآلاه يا الله، وما كان من رب فإنك ربه، وما كان من رب فإنك ربه، وما كان من رب فإنك ربه، وما كان من مولى فإنك مولاه يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. تعاليت يا ذا الجود والعز والبقاء، فما لك أنداد ولا لك أشباه يا الله، ومن لا يحيط الواصفون بوصفه، فمن ذا الذي بالفهم يدرك معناه يا الله. تقاصرت الأفهام عن كنه ذاته، فلا كيف هو تدري العقول ولا ما هو يا الله. قديم أخير ما له قط مبتدأ ولا منتهى، تفنى الدهور ويبقاه يا الله، ولا قبله حي ولا حي بعده، ولا مثله حي يدوم كمحياه يا الله. فكل إله غيره فهو باطل، وإن قال ذاك بعض الناس وسماه يا الله، فحاشاه مما قال فيه مشبه، وحاشاه من إفك المعطل، حاشاه يا الله، وعن ولد صنع وعن والد له، وعن ذكر يعزى إليه وأنثاه يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. فسبحانه في ذاته وصفاته، ويكفيك في تنزيهه قل هو الله، قل هو الله، قل هو الله. ولله أسماء حسان إذا ما دعا إليه بها داع أجاب ولباه يا الله. مباركة من يسأل الله حاجة بها فليثق أن يستجاب لدعواه يا الله. وقد عدت 99 لفظة، وقد وعدت المحصي لهن بحسناه يا الله. تكفل للداعي متى ما دعا بها إليه بأن يعطى مناه وأهواه يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. بها يدرك الإنسان غاية سؤله، ويبلغ ذو الحاجات ما كان يرضاه يا الله، ويرجو بها المطرود مما يخافه، ويكفى بها الملهوف ما هو يخشاه يا الله. إذا ناب أمر فاتخذهن عمدة لما تتمناه أو لما تتوقاه يا الله. وإن خفت من أمر مهم ولم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل يا هو يا الله. Eka ze ndrongoo ngizo ndziro kutsina shawiri, ye madji ya hondro nkomiyo kapvatsi wa uredjei bo mwanadamu, subuti umpare wambe, وقل يا هو يا الله. وإن خفت من أمر مهم ولم تجد له مخرجا فادع الكريم وقل يا هو يا الله. إليك توسلنا بك الله أولا، وأول ما يبدأ به العبد مولاه يا الله، بجودك يا ذا الجود والطول والغنى يا الله، بجودك يا ذا الجود والطول والغنى. وبالجد والمجد الذي طال مبناه يا الله، وبالكرم الجم الذي أنت أهله، ولولاه ما كنا على الأرض لولاه يا الله، بما لك من لطف علينا ورحمة وعطف وستر مسبل قد عهدناه يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. كذلك توسلنا بأسمائك التي ينال بها داعيك ما يتمناه يا الله. وقلنا هو الله الذي لا إله في السماوات والأرض يعلم إلا هو يا الله. ويا عالما غيب كعلم شهادة، محيطا بأقصى الشيء منه كأدناه يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. ورحمن دنيانا يعم أولي الدنا، رحيما يخص المؤمنين بأخراه يا الله. هو الملك الأعلى الذي ليس ملكه يزول، هو القدوس قدس أسماه يا الله. سلام وفي ذكر السلام سلامة، سلام وفي ذكر السلام سلامة، وفي مؤمن أمن لنا يوم نلقاه يا الله. هو الله لا حقا، هو الله حقا لا يزال مهيمنا. هو الله حقا لا يزال مهيمنا علينا فيحصي كل ما قد فعلناه يا الله. عزيز وجبار مع متكبر، فسبحانه عن لات كفر وعزاه يا الله. هو الخالق البارئ المصور للورى، يرى كل شيء باقتدار وسواه يا الله. هو الله غفار وقهار معتد، هو الله وهاب لمن شاء ما شاء يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. هو الله رزاق وفتاح مغلق، عليم بما أخفى الضمير وأبداه يا الله. هو الله يدعى قابضا ثم باسطا، وما خافض أو رفع قط إلا هو يا الله. معز مذل من يشاء بقهره، سميع بصير كل شيء بمرآه يا الله. هو الحكم العدل اللطيف بخلقه، خبير بمن يعصيه منا ويخشاه يا الله. حليم عظيم العفو عن كل مذنب، مصر على ذنب عظيم تغشاه يا الله. عفو لذي ذنب، شكور لشاكر، علي كبير ما أعز وأعلاه يا الله. حفيظ مقيت ليس شيء يؤده، حسيب جليل حسبنا أن ذكرناه يا الله. كريم رقيب لنا مجيب وواسع، حكيم ودود لا يضيع أوداعه، وأوصافه الحسنى مجيد وباعث شهيد وحق كل هذا تسماه يا الله. ومنها وكيل والقوي المتين والولي الذي من يرضى عنه تولاه يا الله. حميد فعال ثم محصي ومبدئ معيد هو المحيي المميت برأياه يا الله. هو الحي والقيوم والواجد الذي له الطول وهو الواحد الماجد الله يا الله. هو الصمد الأعلى الذي هو قادر ومقتدر ما شاء في الخلق أمضاه يا الله. مقدم هذا قبل هذا مؤخر، فمن شاء أدناه ومن شاء أقصاه يا الله. هو الأول المعروف أول أول، هو الآخر المغني الذي ليس يفناه يا الله. يرى ظاهرا في أمره وهو باطن، فما أظهر الرب الكريم وأخفاه يا الله. هو الله وال لا يلي الأمر غيره، هو المتعالي لا تناهي لعلياه يا الله. هو البر والتواب، إن تاب عبده تلقاه منه بالقبول وبشراه يا الله، ومنتقم من كل طاغ ومعتد، محل شديد الانتقام بأعدائه يا الله، غفور رؤوف مالك الملك وهو ذو جلال وإكرام لمن يتولاه يا الله. هو الله يسمى مقسطا وهو جامع، غني ومغني، من تولاه أغناه يا الله. هو المانع الضار الذي هو نافع، هو النور والهادي البديع لمن شاه يا الله. هو الله باقي لا انتهاء لبقائه، ووارث كل الخلق إن هو أفناه يا الله. رشيد فكم قد أرشد العبد للهوى، صبور على الشيء الذي ليس يرضاه يا الله. بأسمائه الحسنى التي قد تقدمت وأوصافه العظمى جميعا سألناه يا الله، وما كان من اسم خفي وظاهر سواهن إلا أننا قد جهلناه يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، يا لطيف الطف بنا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.